Już po godzinie 8 w programie Dzień Dobry Kaszuby, 11 minut dokładnie po, więc czas na naszego gościa, pan Marek Hebel dzisiaj w naszym studiu. Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzień dobry, witam wszystkich. Z Akademii Piłkarskiej Kaszubian. Wszystko się zgadza. Wy macie teraz, słuchaj, urodziny i to takie, no tak mi się wydaje, że te pierwsze urodziny obchodzi się zazwyczaj bardzo hucznie, czyli drugie urodziny szkółki. Tak, są to drugie urodziny szkółki, jednocześnie pierwsze urodziny w nowej naszej lokalizacji w Gowinie. Cieszy nas bardzo fakt, że już 2 lata funkcjonujemy na rynku, stąd też to wydarzenie. 2 lata. Skąd w ogóle wziął się pomysł na to, żeby taką szkółkę utworzyć? To jest połączenie naszej pasji do piłki nożnej. Waszej, czyli twojej i? Mojej i drugim współzałożycielem jest Krystian Andryskowski. Jest to połączenie pasji do piłki, do Kaszub, jak i trochę potrzeby takiej społecznej, jaką jest aktywność ruchowa dzieci, zapotrzebowanie na grę w piłkę małych chłopców, małych dziewczyn. No właśnie chciałam powiedzieć, że jakby pasja do piłki nożnej nie zawsze idzie z pasją do trenowania, prawda? Bo można piłkę podziwiać tylko i wyłącznie z formy siedzącej, jako kibic, a można w niej aktywnie uczestniczyć. Akurat nasi adepci lubią trenować, czekają na kolejny trening, te zajęcia są dostosowane do ich wieku, do ich potrzeb. Trenują często poprzez gry, poprzez zabawę, więc to jest atrakcyjna forma dla tych dzieci. Czy to było trochę tak, że postanowiliście wraz z Krystianem, że ruch jest na tyle ważną rzeczą w życiu dzieci, że musicie coś w tym kierunku zrobić? Teraz bardzo dużo mówi się o zwolnieniach lekarskich, prawda, dzieci z wychowania fizycznego, z tego, że dzieciaki nie chcą ćwiczyć po prostu, nie chcą brać udziału w różnych zajęciach i wy postanowiliście to zmienić? Dokładnie. Jesteśmy mieszkańcami Bolszewa, Gościecina. Nasza gmina jest bardzo duża, a tej piłki, tego sportu, jak na tak dużą gminę było mało bardzo. Gdzieś trenowaliśmy w poprzednich innych klubach i stwierdziliśmy, że nie, musimy coś zrobić dla naszej społeczności w naszej okolicy, stąd ten pomysł. No i po 2 latach co możecie powiedzieć? Jaki jest odzew? Bardzo duży. Zajmujemy w pełni jedno boisko, mamy 6 grup szkoleniowych, dlatego też otwieramy nową lokalizację w Gowinie, uczestniczymy w rozgrywkach Pomorskiego Związku Piłki Nożnej, zgłosiliśmy w tym sezonie 8 drużyn do rozgrywek w różnych kategoriach wiekowych, także jest już czym się pochwalić. Gowino to jedno miejsce szkoleniowe, a pierwsze? Pierwsze i główna siedziba to Bolszewo. Czyli tak rozrosła się już szkółka i chęć uczestnictwa, że prawdopodobnie tych szkółek będzie jeszcze więcej. Jest taki pomysł, jest taki zamysł, ja teraz na antenie nie chcę tutaj zdradzać, ale plany są, żeby otworzyć też w kolejnych miejscach, tak żeby też dzieci miały blisko, bo widzimy, że w tych dzieci szkolimy dzieci od 5 na razie do 12 roku życia, to widać, że to też jest ważny czynnik dla rodziców. Rodzice mają swoje prace, obowiązki i tak dalej. Nie każdy może przywieźć dziecko do dużej miejscowości, dlatego też chcemy prowadzić te zajęcia w mniejszych miejscowościach naszych gminnych, bądź też wyjść poza granice naszej gminy. Gdybyśmy zdecydowali się zapisać dziecko do Akademii Piłkarskiej, to jak to wygląda godzinowo? Zajęcia odbywały się po południu? Ile razy w tygodniu? Zajęcia odbywają się w godzinach 17-20. To są godziny mniej więcej, w których funkcjonujemy. Ile razy w tygodniu? Ile razy w tygodniu? Grupy początkujące trenują 2 razy w tygodniu. Mamy też taki podział na grupy uzdolnione, grupy granatowe. Oni trenują 3 razy w tygodniu. Powiedziałeś też fajną rzecz, że nie tylko chłopcy mogą trenować, i dziewczęta również? Oczywiście. Nie mamy grup typowo żeńskich. Dziewczynki trenują razem z chłopcami. Tu może się pochwalę, mamy bardzo duży sukces w tym roku, bo jedna z dziewczynek dostała się do grona 12 najbardziej uzdolnionych dziewczyn w Polsce i dostaliśmy taki obóz sponsorowany przez taką firmę Football Lab i Fundację Orły Sportu, więc miała okazję wyjechać na 5 dni na południe Polski na taki obóz właśnie dla utalentowanych dzieci. Ja właśnie chciałam zapytać, jak sobie dziewczynki radzą, ale uprzedziłeś moje pytanie i widać tutaj najlepszy przykład tego, że dziewczyny sobie dobrze radzą i odnajdują się wśród chłopców, bo to też jest chyba bardzo ważne. Że czasem dziewczęta mogą się czuć na przykład onieśmielone, bo mówi się też często o tym, że to piłka nożna niekoniecznie to jest sport dla dziewczyn.
Oj, to się mocno zmienia w ostatnim czasie. Piłka kobieca idzie bardzo mocno do przodu. Chcielibyśmy w przyszłości założyć grupy typowo żeńskie. Na razie takich nie mamy. Na razie dziewczynki trenują razem z chłopcami i nasze dziewczynki. Trochę to zależy oczywiście od charakteru, ale nasze dziewczynki świetnie sobie radzą z chłopakami. Nie mają kompleksów, więc wręcz przeciwnie, często to one z tymi chłopakami wygrywają. Wiodoprym, tak jest, tak. Mamy jednak tą żyłkę taką do konkurowania. Słuchaj, a jeżeli chodzi o młodzież, która bierze udział, która uczęszcza do Akademii Piłkarskiej Kasubjan, czy to są dzieci, które rodzice przyprowadzają, bo widzą na przykład jakiś potencjał, że być może rośnie drugi Lewandowski na przykład, tak? Czy ogólnie chodzi rodzicom przede wszystkim o zajęcia ogólnorozwojowe i wy też na to stawiacie, że niekoniecznie musi pojawić się tutaj gwiazda wśród uczestników, tylko przede wszystkim ten ruch dla dzieciaków? Mam nadzieję, że większość rodziców przychodzi do nas z tą drugą myślą, przede wszystkim ruch. No bo mówię, to są dzieci w wieku 5-12 lat. Tu ciężko powiedzieć o jakichś wielkich karierach przyszłościowych, bo to, że ktoś ma potencjał, to oczywiście widać. O wielkich karierach ciężko powiedzieć, no bo dużo czynników ma na to wpływ. Więc, ale też tak jak obserwujemy, to chyba większość rodziców mimo wszystko zaprowadza najpierw z tego właśnie powodu, żeby gdzieś trenowały, poruszały się dodatkowo. Później z czasem widzą, że jednak, moje dziecko jednak faktycznie jest to dobre, dobrze sobie radzi, więc wtedy rodzice pchają też chętniej. To też w sumie jest dobre, tak, że rodzice pomagają tym chłopakom czy dziewczynom uzdolnionym się rozwijać. Drugie urodziny Akademii Piłkarskiej Kasubjan już w tą sobotę. Co będzie się działo? Przygotowujemy taki mały festyn właśnie w nowej lokalizacji w Głowinie. Przede wszystkim to będą gry i zabawy piłkarskie, będą gry między naszymi tutaj drużynami, będą mecze między rodzicami a trenerami, także będzie też jakiś poczęstunek, strefa atrakcji, także no to jest bardzo dobra okazja, żeby po prostu zobaczyć, jak działacie. Dokładnie. Zapraszamy i zaczynamy o godzinie? 17, tak jest. Na waszym profilu facebookowym więcej informacji, jest też plakat. Słuchaj, dziękuję bardzo za wizytę w studio. Życzę powodzenia. Kolejnych 2, 4, 6, 8, jak tutaj się spotkaliśmy na drugie urodziny, to kolejnych 2 oczywiście życzę i żeby tej młodzieży i dzieciaków było jak najwięcej. Bardzo dziękuję. Również życzę wszystkiego najlepszego. Marek Hebel z Akademii Piłkarskiej Kasubjan dzisiaj był w studiu Radia Szebe. Start by saying I'm sorry. I'll make it up to you, don't you worry about it.